Hola, y en este video te muestro cómo ajustar el volumen de efectos del sonido en Civilization 7. Primero entras en opciones, luego seleccionamos sonido y aquí tenemos volumen de los efectos de sonido y vamos a ajustar a 40, luego confirmamos cambios y ya está. Y bueno, si os gusta el vídeo, si esta función ha sido útil para ti, deja un me gusta y no olvides a suscribirse al canal. Hasta luego.